Ekero twarekorwa bwase nseme iyo igo togoenda enseme yinde bunencheremo yogokinia oburimi bwekawa imeye county ya Nyamira nigo eserikali yachakire muroberio odio bokubasemia abarimi kwisimeka ekawa eyo yura bakonye ase owonchereria abwo magima abo ekemeri gikawa samatuka magiga yokyabetege gokonya gwonchiria magima ya bangi na nekurasoro wangoriga rwa gusie kurinda samatuka bwango iganige kemeri kiga kyagendere ko bagekombiwa nakyo kirere gikaro egekira no kunyara ko bagekoroberirwa imeye county ya Nyamira ikariga kenyara ko bagekora bari tukurya rero amuntu mwaziri wa mangana y'uburi mikurase county ya Nyamira asirita Daktari Peris Mongare kubwatira nabo igamuntu mwaziri wa mangana y'ibigwanda munechi cooperative asirita Bernard Maina nabo bisabande kurwasili shirika limanyekana na New Kenya Planters Cooperative Union elio kubasemya abo bisabande bo bali mikurase county yiga cinjira barat kunyara ko bagosemya nabo igo kubasomya balimi igoronga kibagusimeka ekahawa eyo era abakonye kwegenderia samagima abo buri mibweka bwakire maega mono abange baitekere twakinete especially region yego chagaiga ekawenere yasometi abana asaba kwetera asaba iburi baitu bali abakuru ende kaweyega yaberororo emyaka emingi oranyore emyaka 16 era sere ende tirikoragerigwa igere igo igeganyete nga nyasaya ayirageri tirikoburugerwa tirikobekerubuyo nende bono buri mubwakire sana korengana muno mwaziri Mongare igo ashire na gatubuna ali minigo babwende konyora uboito bonene kurwase kemirike gikawa egekogera enengo neryo ebekire yubuye manyekana Coffee Cherry Advance Revolving Fund eyo abalimi bagwene tukonyara ko bakoira bunekire ya moyo kwegendereria ase county Nyamira ebwate chishilingi $1,50,000 no mo amebango twabekire reme kongu na inde tutagete motubwatsi toserio botaka to improve ekawa ase county yaitu ntobwate gochibosiga bwe subsidy yo bwoyo bwekawa oroche obuyo bwekawa bokoni wa obotogote ababoni gachirubusana ibere lakini gwetire subsidy na national government obole chirubu ibere na 500 na inde kuruga abu nande chi seedling nchikari bokongo chibosibona chikwende kawe gato chakonyora ebimeri yani seedlings chicho gosimeka korwa ase intu abanyananya tubade chinasari chiri registered abaremi nabo bago chako ni chi seedling echigo chiasaba limibande komoranche intu ntori gokora buna chinsemo chinde chigokora amangana yokwimukia chibese chibekire chinyinge cha Nyamira 60 million imagine chinyinge sana abayeli mumate kwimukia lakini twairange isinse ye million 30 chi abali mibande kuru chinsemo chinde bakomnyoka baimukia na inde baegwa an interest ose chibasire tokoroka administrative fee igere inse 3%. Igobana tetubwatirane ku 20p. Nigento mwaziri bo bonchiria amo nechi cooperative azeri Bernard Maina anyareko bagakoko boko asasingire na gatebabuna nigo babekire nsemo chishilingi $1,010,000 unenchire ya moyo kunyarako bakwene kibuna imeri ebiga bikaho mbikunyarako bikobwatu kugo cha nsemo chinde murubiri kurengana monero sirwa mone county ya Nyamira bune county ya Nyamira tugwetera His Excellency Amos Kimomunyaribo umwaka uyo ntobegete 10 million Kenya shillings cyogo distribute seedlings chikagose chi kemerigie kagwa na eyeto ugikora gwetera se cooperative omwelyo yenigatebere buna gwetera se cooperative ekiganji kunyara kabachiko bakonya balimi abange kurasi chinseme chiga che county ya Nyamira asaba segetera balimi kwene kibunango ebwatani baramone cooperative elio bagendererie ekiagarigera raisi kwegerio mulimi gwetera se cooperative echi igo to encourage abalimi baito ngabaswase cooperative na ende gochakira mambia muchake koraba osabaito bali ground bakobegeria igoro ngaki obulimi obweka gwokorwa iginko report rigeta seneki kya wanchete kya gatemba kurasi nsemechi gache county ya Nyamira inche gonkoro kwa Polycarp Okara